mu minsi heze mwarakabonye akavideo kerekana amashuri mu gisagara ca Bujumbura igihugu kirimo abamiliyarderi igihugu kirimo abantu banywa amacupa 5 ku munsi ya champagne zivuga umuriyoni icupa rimwe rya champagne ruina rishobora kugura intebe zo muri irya sibyo kwandika tubane icupa rya ruina icupa rya ruina ririmo intebe zingaheza abanyeshuri atumvikana intebe jewe ndazigura z'umukaratusi ndazigura 45,000 imwe mwumva hari n'intebe zingahe mu icupa rya ruina igihugu kirimo abantu bafite amajipe vewiti 5-10 guhera jipe vewiti imwe gusa ati cyengira ngurira intebe abanyeshuri none hagiri mu mahanga wicaranye n'abajye bazungu cyangwa bajye bagenzi ba bakabona muri quartier bawe muri commune yawe abana bicara hasi urasubira kuvuga tuvugane ukuri kamoja hanze mbwira wajana kuva hasi muri kuri plage nziza muri rezo z'umwana gatazari kana muhe papa bawe bacu abanyeshuri uri kumwe n'abanyamahanga urasubira kuvuga kuruka wafashe $100 uhitana abana mugenda muri vacances kuri plage cyangwa kuri hotel azi mwumve ingaruka iri mvuga ko ndibaza umukuru w'igihugu umukuru w'igihugu ni ndongozi yanyu nirokomye ntabireze go none si muri hinda rero ndabwiye uno munsi harageze ko duhangana n'umuntu wese atuzirika